den sintonia di Dutch Caribbean TV. Felis meinta, bon bini den awe. Awe ta djarason nuebe di sèptèmber binti binti. Des awe ta dia nuebe di luna nuebe i asina nos tambe ta pasando den e di nuebe luna pa e aña binti binti aki. Bayendo relativamente trankil. Kon ta? Kon ta ku tur nos sintonia for di Kòrsou i tambe na Aruba i naturalmente tambe kinan for di Boneiru. Masha danki pa sigui nos tur dia di nobo i danki tambe p'e reakshonnan ku nos ta risibí tur dia riba diferente via di diferente manera, sea ta WhatsApp un yamada via nos Instagram page di Awe Bonaire. Nos ta aprecia esey un mundu y nos ta sigui traha duro nos team di produccion pa asina tur dia nos por trece un programa varia, diferente, educativo, entretenido pa asina entre ocho ora y nuebe or aki na Dutch Caribbean TV nos por comparti e ora aki. Tambe mi ke recorda bo cu nos ta ripiti e programa aki tres or dje tardi na Dutch Caribbean TV y bo por wak e tambe. Nos por bisa on demand, ah, ora cu bo ke, n'e manera cu bo ke, bay bin bek cuanto cu bo ke via e Facebook page di Dutch Caribbean TV. Si bo ke comparti algo cu nos, bo ke tuma contacto cu nos, bo por haci esaki tambe via nos email cu ta awebonair at gmail dot com. Balanta awe, ba yama danki p'e dia aki, ba gradici Dios pa un dia nobo, ah, solo ta kima, e weer ta dushi, kora yama danki semper y ta gradicido pa e cosnan chikitu, paso tiki di chikitu ta haci hopi grandi. P'esei awe mi ke cuminsa yama danki n'e team di produccion di awe pa hunto nos por a hinca e programa aki den otro, Elis Ramirez, Jennifer. Felida Rosa, Eric Alvarez, Jefferson Rosalia y produccion general den man di Eric Alvarez Production y tambe Eagle Eye Media. Sunchi pa boso, di berdad masha danki abrazo fuerte y di parti tur nos televidentenan tambe nos ta yama boso danki pa e trabao duro cu boso ta haci pa tur dia nos tin un awe. Manera semper, no, tur dia nos ta kla sinta klabá. Hopi persona ta bisa mi, Signey, pasobra mi ke sa kiko ta e tópiko ku bo ta trata tur dia. Ya kaba el a bira algu ku nos no por kita mas for di nos segmento ku nos no por saka mas for di awe. I e tópiko ku nos ta para ketu na dje awe ta adikshon. Pasobra hopi bia ora nos papia over di adikshon, nos ta pensa mesora riba e stereotipo ku nos ta mira por ta den un pelikula, nos ta lesa den un buki òf nos ta mira den novela un hende ku ta adikto na droga, na alkohòl, por ta asta na sekso. Awor, òf na sèks, mi nos ta bisa na bo papiamentu. Awor, adikshon kiko ta? Kiko kiko adikshon ta enserá? Dikon ta asina importante pa nos trata adikshon? Mi kere ta mas importante pa nos realisá kiko adikshon ta i ora nos aseptá ku adikshon ta un enfermedat, nos por trat'é un tiki mas mihó. Adikshon no ta algu ku bo ta bisa e ta bin awe e ta bai mañan, no, e ta algu ku tiki tiki e ta drenta anto ta yega un momento ku bo no por kontrol'é mas. Otro hende ta bisa si no ta bèrdat, ami mi sa ku mi tin adikshon òf mi ta pensa ku mi tin adikshon pero mi ta kontrolá, mi tin e bon kontrolá. E e alkohòl ei ta gewoon tur djabièrnè ta durante happy hour so mi ta bebe por ta dos bòter di bia. Mas ke esei mi no ta hasi nada mas. Awor un djabièrnè por pasa bo sin ku bo bebe e dos bòter di bianan ei? Si e kontesta riba e pregunta aki ta nò, E rei, Hmm. Ban evaluá nos mes pasobra segun mi nos ta papia di adikshon. Pero pa nos por tin mas sabiduria, pa nos konosé un tiki mas, pa nos sa un tiki mas di e tópiko aki di adikshon, nos a tuma kontakto ku Hector Marin direktamente for di Santiago de Chile. ku ta un eksperto den adikshon, pa e papia ku nos un ratu i splika nos kiko ta adikshon i i kon un persona por rekonosé esaki i kiko ta e tratamentunan ku nos tin pa. ku adikshon. Dus ban wak e entrevista aki ku nos a sostené ayera ku Hector riba e tópiko aki di adikshon. Bueno Hector, nuestro tópico de hoy se trata de adicción y tomamos contacto contigo para hablar un poco de esto, pero antes de todo, cuéntanos quién es Héctor Marín. Hola, bueno, mi nombre es Héctor Marín, soy venezolano, tengo ya 15 años trabajando en el área de adicciones, soy consejero terapéutico en drogodependencias. O sea, me especializo en el tema de uso y abuso de drogas o sustancias psicoactivas en general. Ya tengo, sí, como te dije, 15 años trabajando en esta área. Además que, bueno, la experiencia también de haber vivido un proceso de rehabilitación. Y esto fue quizás lo que me llevó a dedicarme ahora a esta área, ya, como te digo, ya son varios años. Y bueno, me he ido especializando y he ido ya con la experiencia que tengo, bueno, eso también me ha ayudado, me ha abierto puertas y sigo trabajando en comunidades terapéuticas, programas ambulatorios y atención individual, ¿no? Pero básicamente en comunidades terapéuticas. Ya tengo, ¿cuánto? 2 años aquí en Santiago de Chile. Estuve un tiempo en Perú también. Estoy certificado por la Federación Latinoamericana de Comunidades Terapéuticas como consejero en drogodependencias. Y bueno, a eso me dedico, 100%. A decir verdad, uno de los mejores opciones que tenemos para hablar de este tema, que es la adicción. Pero Héctor, si te pregunto, ¿qué es adicción? Porque muchas veces cuando escuchamos la palabra adicción o adicto, nada más pensamos en cierto prototipo, pero como el experto que eres, explícanos qué es adicción. Sí, la adicción, bueno, es una enfermedad. Ya hace varios años que la Organización Mundial de la Salud la catalogó como una enfermedad que se basa principalmente en la búsqueda patológica del placer o de la recompensa, ¿no? Y muchas veces utilizando sustancias, ¿no? Que alteran nuestro sistema nervioso central o otros tipos de situaciones que también pueden generar placer y pueden desarrollar adicción. Pero básicamente una enfermedad crónico recurrente que se basa en la búsqueda de recompensa, ¿no? Del placer, una búsqueda patológica, ¿no? Un poco compulsiva y obsesiva. Y entonces, es una enfermedad que es la primera vez que yo escuché que adicción es una enfermedad. ¿Y tiene cura esta enfermedad de la adicción? Fíjate, normalmente cuando se utiliza el concepto de adicción como enfermedad, se habla de que es crónica, ¿no? ¿Qué quiere decir esto? Que es una enfermedad que es muy difícil de sanar por completo o lleva muchos años para sanarla. Muchos expertos o profesionales dicen que no se cura nunca la enfermedad, se aprende a vivir con ella, tipo como se hace con la diabetes, que es una enfermedad crónica, que es muy difícil de curar, pero la persona normalmente aprende a vivir con ellas llevando sus cuidados respectivos. Igual pasa con la adicción. Es una enfermedad que para muchos se cura, pero se necesita mucho tiempo. Para otros expertos dicen que no se cura, que hay que aprender a vivir con ella. Entonces, la pregunta que sigue es, ¿qué tipo de adicción conocemos o sabemos que existe? Mira, las adicciones normalmente uno las asocia, como tú decías, está el estereotipo del drogadicto, ¿no? El que usa drogas ilícitas o drogas lícitas como el alcohol, que son las que conocemos porque son sustancias que alteran directamente el sistema nervioso central y, bueno, eso altera también nuestro comportamiento, nuestras conductas, nuestra manera de pensar. Pero hay diferentes tipos de adicciones ya en la actualidad, hay tratamientos para muchas adicciones como al sexo, a los carbohidratos, a la pornografía. Hay personas que se han diagnosticado con hasta adictas al ejercicio, al fitness, ¿no? Entonces, ¿qué más? Sí, básicamente esto. Hay personas en Estados Unidos, por ejemplo, ¿Los juegos? La ludopatía, obviamente, también, ¿no? Una adicción a los juegos de azar también desarrolla esta enfermedad. Ok. Ahora decíamos que es, es una enfermedad crónica, pues no hay cura o uno tiene que aprender a vivir con esta enfermedad. Para eso hay tratamiento, me asumo. ¿Qué tipo de tratamiento podemos pensar por personas que tienen adicciones? Claro, hay varios tipos de tratamientos, por ejemplo, en el área donde yo me dedico, que es las drogodependencias, aunque he tenido que tratar personas con adicción al sexo, adicción al juego, porque a veces están mezcladas, ¿no? Hay personas que son adictas a varias sustancias o a varias actividades. Entonces uno tiene que trabajarlas en conjunto. Dependiendo de su nivel de adicción también, porque no todas las personas, es obvio, ¿no? Pero no todas las personas que beben alcohol son alcohólicos o el que consume alguna droga ilícita ya es un drogadicto, no. O sea, nosotros trabajamos con un espectro más amplio donde la persona normalmente entra en un consumo que puede ser habitual o experimental. Después tienen un uso más continuo de la sustancia o de la actividad. Y después de eso sí podemos hablar de adicción o dependencia. Ya cuando hay una adicción como tal o dependencia, sí es necesaria la intervención de una estructura ya profesional, terapéutica, que te pueda ayudar a abandonar estos hábitos. Pero, por ejemplo. Perdón, Héctor, ¿en qué momento es uno se categoriza que uno es adicto a una sustancia o actividad? Sí. ¿En el momento que ya uno ya no puede vivir sin él o en qué momento? Quizás hay personas que no están viendo. No necesariamente. Y piensa que no son adictos, pero quizás sí lo son. Correcto. Ese es un tema bien complejo y yo creo que es el punto más difícil a la hora de tratar a un consumidor o a un adicto, porque tenemos la conciencia de que el adicto es ese que consume todos los días, a diario, a cada instante, que no puede vivir sin la sustancia o sin la actividad. Pero también, pero no necesariamente es así, como te digo, ya uno consumir algún tipo de sustancia o tener una relación con una actividad y cuando ya esta empieza a generarme problemas en el trabajo, mi cuidado personal, ahí podemos decir que hay un problema de adicción. Cuando afecta tu vida social o tu vida familiar o tu vida ya personal, el problema está en que uno de las características que tiene el adicto es que siempre va a negar su adicción. Por eso es que cuando la persona adicta logra asumir que tiene un problema, ya es un gran paso. Pero porque sus problemas familiares o sociales siempre se los derivan a otras circunstancias, a otras problemáticas, sin darse cuenta que son consecuencias de su propio consumo o su relación con esta actividad que le está generando adicción. Entonces, para este tipo de problemas siempre hay comunidades terapéuticas donde se busca aislar a la persona de su entorno, porque esta es una enfermedad que tiene su origen biopsicosocial. Quiere decir que el origen está en tu desarrollo biológico natural, que tengas alguna carencia de hormonas o tu estructura mental, o puede también ser consecuencias de unas relaciones sociales negativas o una estructura familiar disfuncional. Entonces, para este tratamiento, el más común es la comunidad terapéutica, donde se busca aislar a la persona de todos estos agentes externos que pueden generar o pueden impedir la salud de esta persona. Entonces se aíslan y se tratan con especialistas en el área, psiquiatras, psicólogos, terapeutas, y bueno, y hay infinidades de profesionales que pueden ir también echando una mano, ¿no? Como quien dice. Pero básicamente es esto. También hay programas ambulatorios donde la persona puede ir a un grupo. Esto es importante. En el trabajo con las adicciones siempre, o lo más recomendable es que sea un trabajo para sanarla, que sea grupal. Que sea Porque se donde te ayudan puedas entre relacionar sí. con otras personas. Correcto, porque los adictos se ayudan entre sí. No hay nadie mejor para entender a un adicto que otro adicto y además el otro me sirve como espejo para yo poder también ir viendo mis propios problemas, ir descubriendo mis propias limitaciones. Entonces para esto siempre se recomienda o la comunidad terapéutica o los programas ambulatorios grupales, ¿no? Donde, como hay muchos también a nivel mundial, los grupos de alcohólicos anónimos, narcóticos anónimos, donde se reúnen adictos y entre ellos también se van dando alternativas. Pero son básicamente lo más común, ¿no? Comunidades terapéuticas, que es donde la persona está internada, o programas ambulatorios que está diseñado para personas que quizás ya no, no, tienen un alto grado de adicción, que tienen todavía cierto autocontrol, pero tienen que ir diariamente a verse con su terapeuta, con su grupo, con su psicólogo, con su psiquiatra, para ir también sanando o aprendiendo a vivir sin necesidad de consumir. Ok, entonces se puede decir el primer paso para salir de la adicción o para superarle es la aceptación. Correcto, ese es el primer paso, obviamente, sí. Si no hay aceptación, ningún proceso va a funcionar, ninguna herramientas van a funcionar porque la persona va a estar totalmente negada a su enfermedad y eso aplica para cualquier enfermedad. Si yo no acepto que tengo una enfermedad, muy difícilmente me voy a tomar mis medicamentos, no voy a ir al médico, no voy a cambiar mi estilo de vida. ¿Por qué? Porque para mí estoy bien. Entonces, el primer paso es aceptar que tienes un problema. Ya después, bueno, tú puedes ir buscando las herramientas que tengas a tu alcance, pero sí, cuando ya la adicción está realmente muy avanzada, lo más recomendable es internación. Okay. Héctor, te quiero agradecer mucho por tu tiempo y para tus explicaciones y espero que en un futuro podamos hablar de otros tipos de tópicos como este. Muchas gracias. Claro, gracias a ti. Muy amable. Pues danki na konekshon via Zoom, nos por a tene entrevista aki ku Héctor Marín direktamente for di Santiago de Chile. Na Chile, i manera mi a kaba, e tin 2 aña bibando einan i trahando awor aki komo direktor adhunto di Sentro di Rehabilitashon Habilita Chile. Pues, manera nos a tende, e promé paso pa bo deal, trata adikshon, ta aseptashon. Pues laga nos check nos mes, unda kisas ku nos por tin un adikshon, no solamente droga, alkohòl òf seks, pero nos por tin adikshon tambe pa notisia, pa sport, na kome, na drumi, ah, tur loke nos ta hasi di un manera ku ta un tiki, kon ta e palabra aki? Impulsivo. Dus nos tin ku plania nos dia un tiki mas mihó, anto konosé nos mes i asina purba siña biba ku nos adikshon. Mi tin un rekomendashon tambe pa ku e tópiko aki. Sigur e rekomendashon aki ta bin na su lugá. Mi mes no a wak e pelíkula aki ainda, pero ora mi a check e trailer huntu ku e team di produkshon, mi di, "No, mi tin ku bai wak e, mi tin ku bai wak e." Ta un tiki impaktante i sigur ta mustra te unda i te kon leu adikshon por hiba bo. Den kaso aki, adikshon na droga, pero e hecho ta ku si bo no trat'é, si bo no rekonosé, asept'é, e ta sigui bai. So si abo no domin'é, e si ta bai dominá bo. Requiem for a Dream, ta nos rekomendashon di awe. Ban check. I always thought you were the most beautiful girl I ever seen. Ever since I first saw you. I'm gonna be on television. What is the big deal about being on television? It's a reason to get up in the morning, to fit in the red dress. Remember when I told you about the store? I put together some numbers and it's not impossible. We could do it together. This is our chance to make it big. What's the catch? There it is, baby. On our way, baby. Come to me. You notice I'm slimmer? 25 pounds I lost. You'll see how proud you are when you see your mother in a red dress. 40 says you coming up quick, kid. Getting the money is not the problem. What is the problem? I don't know what I'm gonna have to do to get it. Showtime. sorry, Marion. You're the most beautiful girl in the world. You're my dream. You know, somebody like you can really make things all right for me. Requiem for a Dream, dus si bo ta bezig ta wak awe anto bo ta ripará i rekonosé, aseptá ku mi por tin un adikshon, buska yudansa. Nunka ta lat, aseptá i trat'é i por tin e posibilidat pa bo siña biba ku e adikshon, kua sea ku e por ta. Mi ta pasa tambe pa nos pronóstiko di tempu pa asina nos ta bon prepará ora nos ta sali kas. Banda di nos tapaboka i tambe nos hand sanitizer ta bon pa nos sa kon e wer ta. I danki na KNMI dòt òrg ku nos por presentá bo e pronóstiko di tempu ofisial pa Boneiru pa awe djaweps nuebe di sèptèmber, djarason nuebe di sèptèmber te ku mañan djaweps dies di sèptèmber. Tempu ta parsialmente nubrá i prinsipalmente parti mehinta tin chèns pa un awaseru, posiblemente ku mal tempu. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 32 grado Celsius ku e mínimo di mas o ménos 27 grado Celsius. E bientu ta supla oost i ta moderá. E altura di ola ta aproksimadamente mei te un meter i e altura di ola ta bálido pa laman grandi. Pues tene kuenta ku nos por tin mal tempu den transkurso di awe pa mañan djaweps dies di sèptèmber. Ku e informe tambe pa miti nos bai pa un pausa den awe ora nos ta bèk nos invitado t'ei i nos ta ban papia ku Oscarcito Victoria. Bon sa ta ken? Keda ku nos. Bèk ku djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Kontu nos? Chende sinku? Pone hende perde masha tempu mes. Mes ku ta hende grandi ta paga ku mi karchi. Asina ki si no por, bo ta hende para masha tantu mes den rei. Como para no rei larga asina ei? E shon para ei dilanti nan ku boshi den los. Evitá di kana ku sèn kèsh. Anto ku bo bankomatiko, bo por swipe òf chip. Manera ami ki ta na fuel up mi ta bai. Hey, esei tambe tin bèrdat. Ata, mi broer ta yega. Éxito! Ami ta bai fuel up. Chip of swipe i djis dal bo smile di MCB. den sintonia di Dutch Caribbean TV. Y nos ta bek riba e djarason aki nuebe di september 2020 y foi akinan sigur mi ke manda un pabien tambe na Paulo Aley y tambe na artista Sammy ku awe ta di fiesta. Un brasa, un sunchi, un brasa grandi pa boso y ku boso pasa dushi dia awe y sigur disfruta di boso birthday. Now, esei tambe nos hasi tambe. Mi hende nos ta indica nos tin nos invitado di awe y manera nos topico a nos a habri cu nos topico di awe adiccion. Nos ta bay combersa cu nos invitado tambe riba e topico aki y nos invitado pa awe ta Oscarcito Victoria. Ami ta yama bo Oscar. Oscar bon dia. Oscar semper. Oscarcito, Oscarcito Victoria, ok, mi e nomber ey door di mi tata. Ok. Mi tata ta Oscar, nan yama mi Oscarcito. Automaticamente. Automaticamente, Ok, si. great. Mi ta Juni na cas tambe. A ver si, a ver si. Oscar, bo ta hise cu nos awe pasobra nos tin e topico di adiccion, pero prome cu nos bay den e topico mes, conta mi un tiki cortico asina, ken ta Oscar Victoria? Ami, facil. Aha, bisa mi. Simpel, jolly, contento, trahador. Luchador, si no lo mi no a logra niun di mi kosnan ku mi ke logra. Mi antes abou den suela, mi a lanta di suela, mi tabata dip den droga i ku mi esperensia, ku mi forsa poko poko sali mi bafo. Ok, dus un hende jolly, trahadó, luchadó, nunka entregá. Nunka entregá, no. Manera bo a bisa bo ta tin adikshon na droga, kon kon bo a yega na e adikshon na droga aki? Mi kuminsamentu foi chikitu, mi a kuminsá ku diesshete aña mi tabata traha den diskoteka. Ok. Mi promé pashas di kokaina tabata den e diskoteka, pero tabata un temporada nèt Mi tabata den les, hopi kos, anto mi no a drumi bon. Mi bai traha, no, mi koleganan semper mi ta mira nan aktivo, ey no, pero abo ta kansa, no, bin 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 tuma, tuma e koki. Anto asina mi a kuminsá ku mi kuater promé pashonan, e dos proménan no a bai, no no tuma un tiki mas, dim, pa lanta freskonyo, speed, yen yen speed, pero poko poko. El a kuminsá bin poko poko, kamiento luna, bo ta haña gana di dal dos pasha, asina poko poko. Esei a dura un temporada, pero despues e ta bira. Un mester. Weekend ta den, òf kada kinsena, tur weekend, tur djabièrnè. No, awe djabièrnè tur djasabra. No, djarason tambe den. Poko poko asina, pero ami no a keda riba kokaina so. Mi a skohe esun mas pior ku ta beis, mi tabata tuma pipa. Mi a kuminsá na sigaria pretu, nos ta bisa sigaria pretu, pero e ta kuminsá stap pa stap, anto bo ta bai aden. Despues yega te na un momento ku ta tur dia. Mi a yega djel dewey den droga ku kasi mi kasi no ma intentá di mata mi kurpa. Pasobra mi ta tin salida. Bo bo ta dip den e kos bo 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 sa mas unda kuminsá unda kaba. No. Ok. Des bo a sinti bo pèrdí na un bepaaldo momento den bo bida? Pèrdí so no, super mas leu ku pèrdí. Hopi hopi tras bo kobra tur sèn bo no tin sèn pa bai kas kuné pasobra bo a yega einan nan bo a kaba tur sèn anto yu kiko anto e kosnan a kuminsá bira ku bo no por mas bo no por mas anto kiko tabata e kos anto e momento ei ora ku bo a yega dje leu ei ku mi a ta bèrdat mi a ta anto bo no sa nuna Dios ku nan ta rikubo. Entonces si mi contaba e historia ey con el a bay e dia ey, bo ta bisa awe anto. Sí. Despues cu mi a conoce Dios, mi bisa Dios su man tabata cu mi. Okay. Mi no tin berguensa, mi ta liber, mi por conta tur cos. Mi a subi brug nobo. Mi a subi brug nobo, pero ora mi a baha ayabanda mi a haña un claridad, un luz. Ey. Dikon m'a baha? Ja. Ok, ya m'a baha. Mi bai bek, m'a sigui. Si nan a disidí di an ya, bo no un un yuda mi. M'a kana bai den un mondi. Mientras tanto mi ta riba kaminda m'a haña kabelnan ku tabata bentá abou kue bai subi den e palu kologa, prap e palu a kai. Kiko esaki ta? Pero n'e momento den e furia, e rabia ku mi ta tin, e e e e hansa di morto ku mi tabata den, einan nan mes maña, ke esaki ta? Para ke tur? Señor, m'a kana e ora ei bai na un sentro. Mi di malu ta ku yegando na e sentro ei, e sentro no tabata tei mas, e gebou so tabata tei, tur kibrá, un gai tabata tei den nan. Ku tambe bai skonde usa droga e di e momento ei. Anto e ta splika mi, bai tal kaminda ei nan e sentro bai. Asina mi a sali dje nan, ma bai e sentro pero mi no a bai mesun dia, tambe mi tin ku bisa. A dura mi tempu pa mi bai bek. Na momento ku mi a wole sinti mi ta bai kai den e deprimi, no, mester un paro. Pero awor, bo no a bai e sentro mes un dia bo ta bisa mi. No. Den e lapso di e dia ku bo a hasi intento pa mata bo mes, ku e momento ku bo a yega e sentro, kiko a pasa den e lapso di tempu ei? Osea, bèrdat mi sa bo, ora ku mi a sali for dje, e sentro ta keda Na Januarèt anto e tabata den un mondi. Ora mi a sali for dje nan, mi no sa kiko a pasa, pero tabata tin un señora chamakiyo ku a tabata sali trabou. Tabata presis nèt fin di luna. Ora ku e muhé ke mira mi, el a spanta kuri bai, un kos a kai. Dikon e muhé ta kuri bai? Ami no sa. nada. Mi no sa, pero mi ta bisa bo mi hansha di ku mi ta ta den, mi sa kon diabel mi tabata ta keda mira mi. Kiko señor, dikon señora kuri bai? Ami mi a keda straño, ok, mi a sigui kana, pero e kos ku a kai, a keda un kos a kai. Mi a haña envelop di señora aki kompleto. Mi haña e envelop kompleto dje señora. Ki pasa Oscar? Kos pa sigui huma. Sigui huma. Sèn bai sigui huma. Debe ser e e bo haña e envelop, bo a bolbe bai bèk. Sigui den loke pa abo ta bo konfortabilidat pa e temporada ei. Haña bo trankilidat. Pasobra e droga, hopi kos tin. Tin un par di droga ta hasi bo trankil, dor ke ta kita kosnan for di bo mente, problemanan kiko kiko. Pero e ta hasi bo daño otro manda. Ok. Awor na ki momento ora bo a yega e sentro, pasobra nos a tende awor esei ke eksperto, e prome paso ta aseptashon. Esei ta e kos, pasobra si mi no aseptá ku mi tin un problema, lo mi no a bai sentro. Bo mester. Pero kon base aseptashon ei? Ki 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 ora e aseptashon a yega? Kon kon bin Oscarcito a bisa, Ey, mi tin un problema, anto mi mi no ke sigui asina aki? Te no a yega pa mata mi kurpa. Kiko esaki ta? Dikon? Kiko kiko falta mi? Ya. Kiko mi tin ku hasi pa mi haña un yudansa pa mi sali for di e bida ei? Anto ora bo yega e sentro? Ke a pasa na e momento ku bo yega e sentro? Bèrdat, mi bai sentro shete bia. Dus in out, in out? Si, shete bia, pero mi a wanta, mi a keda tres aña. E promé un ku mi a bai, mi a haña un decepcion masha grandi mes. Mi a drenta djabièrnè. Nan a duna mi dos liter, ku e dos liternan ei ora bo ora bo ta den wega di droga bo no tin bo bo sedula, bo no tin nada, bo no tin nada, e dos liternan ei mester bai kranshi ku mi pa nan pa nos saka Bo papel, bo sedula. Pero ke pasa dos liternan ku a duna mi? Nèt djaluna ta nan dos dia di kobra nan ònderstan. Ok. Decepcion masha grandi. Cuando bo mira na djabièrnè, djaluna, mi tin e dos lidernan ei pa nan guia mi pa mi bai ku nan. Ok, mi bai. Tempu ei tabata Skalo, Kranshi ta Skalo. Un ta pèrdè nan. Un ta bai, un ta bin, un ta bai, un ta bin. Pero ora mi wak nan situashon ku nan mi, hey, mi ta nota bo straño. Ken kiko mi hinka mi kurpa? Den kiko mi hinka mi kurpa? Mi a kuminsá puntra. Mi a bin akinan, boso a dá mi dos lider. En bes e dos lidernan ei ta guia mi, mi mes ta mira kiko nan ta bisa. Despues ora ku mi a yega un momento mi di ku nan, ey, riba ke boso ta? Pues bo mes a ripará ku algu no ta bon ku nan. Boso tin ku yuda mi, pero boso mes ta koriendo kaya, ke ta bai aki? Komo san boso yuda mi asina? Nos a keda asina, no, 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 warda, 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 nos a keda asina i nos a drenta paden diesunor djanochi. Dat lait. Ya nos ta lat. Nan ta bin kulpa mi, pero ora nan kulpa mi, mi ta tin ku bisa nan, kòrda pa bo sa nan mi dos lidernan. Mi ta den nan man. Pero e ora ei, ora, ora bo a drenta, kada be por ta ta tin algu ku bo a haña un rekahida, ora bo ta tin e rekahidanan ei, kiko tabata e motivashon pa bo bai bèk? Pasobra, oke, un, dos, tres, kuater, shete bia, Oscar. Pero kada un dje bianan ku mi bai. Mi a traha riba un kos ku mi sa ta robes, ku mi no ta bai hasi asei mas. Por ehèmpel, serbes. Mi stima mi serbes. Pero ke ta pasa ku e serbes? Ku ora mi ta bebe serbes, mi ta haña e pitu, wanneer mi dal mi dos serbes, mi ta haña un pitu beis. Pitu beis, ok. E, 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 e pitu, pitu den momento, un, un, un pip, un pip. Sí, sí, sí. Pero e pip entonces na beis. Se ta na mi di dos cerveza. Ora mi bebe mi tres, kuater, e ta dale dos bia, beis, beis. Ora mi pasa e kuater bai sinku, seis, e ta bira beis, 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 beis. Pero awor, e ta yega. Kon bo a yega na konosé bo mes asina bon ku bo sa kaba na di dos, na di kuater, na di seis kiko ta pasa? Kon kon e proseso ei a bai ku bo a siña konosé bo mes asina bon? Bo ta sinti el'e no? Anto ora mi ripará ku pasobra despues e piti ta bira no pi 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 Enda stop. ku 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 e serbes mi tin ku bai. Ok. Pasobra bo tin ku bai bo mester bai pa bo bai huma e beis ei. Dus e alkohòl ta ta hiba bo e droga? E alkohòl ta hiba mi e droga. Ok. Anto ora mi a kuminsá ku mi stima mi serbes. Ansi. Bo a stòp? Mi laga mi serbes para. Ok. Si kada un bia, kada un bia ku mi a bai sentro, kada un bia mi a kohe un kos, kohe un kos, kohe un kos, pasobra bo tin ku konosé bo mes. Si bo no konosé bo mes, bo no ta yega nunka na loke ku bo ke yega. Serbes, stima, mi ta bisa bo mi stima mi serbes. Mari para. Bisa bo aki bo no ta hasié mas. Serbes? Si. Awor aki, awor aki ku mi, mi tin djesais aña fo'i droga, ami Ok. bisa sitando. Ok. Ora ku mi a kohe bon. Kuminsá ku Ku bo tin e maña? Ku no por hasi mi daño mas, mi a kuminsá dal mi serbes. Mi stima mi serbes ainda si ratu ratu. Ok. Pero no ku e serbes ta hasi mi awor aki un. Pero kon bo a yega na e kontrol ei, Oscar? Pasobra promé bo tabata sa bo máksimo, bo grenzennan, pero awor aki bo ta bisa bo konosé bo mes. En en tin influensha influensha riba bo, pero no sa adikshon ta un un malesa króniko, Króniko, pues e por bin bèk. Kon bo ta kon bo ta keda ku kontròl riba dje? Kiko Oscar ta hasi Mi tin pa tin kontròl riba su mi adikshon? tin mi tin un forsa super poderoso. Ok. Sí ta mi Dios. Anto anto kon Dios ta yuda bo den e proseso ei pa bo Ok, mi mantené mi kontròl? ta bolbe bai un tiki bèk atras. E nan mi kuminsá skohe pa Dios. Ora mi kuminsá skohe pa Dios, ok, esei mas na mi di shete lastu. Sí. Pero tin hopi kos den den bida. Si mi bai konta bo mi Sí, e historia, tempu nos no ta ta skibi sufisiente awor aki binti pa buki mes. sí. Ora Kisas kuminsá skibi nan ya nos por lesa. Oras ta bai aki den, Sí. ta kaba te otro mañan. Ok. Anto di kada bes mi a stòp un kos. Laba outo pa hende, kiko, tur esei. Anto ora mi di shete ki mi skohe pa Dios, anto ya na e otronan bo a kuminsá prepará e palabra di Dios a kuminsá drenta, pero bo ta desviá, bo ta laga kai, bo no ta sigui. Anto ora mi skohe pa Dios, Señor, pero promé ke esei tambe mi ta bisa bo ku promé mi bai e di shete bia sentro, Mi tabata tin tres luna largu drumiendo kaminda mi ta drumi. Mi tin un stul, mi korchon. Mi ta sinta huma mi droga, mi ta baha na rudia, drumi riba e korchon. Mi ta lanta, baha na rudia, sinta riba e stoel, usa mi droga. Pa tres luna largu, puntrando Señor tur dia, Kiko? Kon? Kiko falta? Dios a mustra mi pordon. Pordon, pordon, pordon. Tambe esei mi ta tin un temporada ku na 99 mi mes a kuminsá pasa droga. Kusa bai pa hende despues mi mes si mi bisa bo a bai Hulanda 67 bia. 98 ku droga. Wow. E di 98 bia mi a kai sera. Anto esei a pone mi ku prome ku esei mi a kai sera na Merka. Mi a pidi dies aña pa mi. Masha orashon mes mi ta gaña bo si. Pasobra Dios su man semper ta ariba di mi. Ta nos ta wòrdu kita fo'i dje. Masha orashon mes mi a bin haña dos aña i mei. Di dies aña ku nan a pidi, mi haña dos aña i mei. Tambe ta otro historia, ta otro parti. Asina ei, ora mi a kai sera na Hulanda, mi haña seis luna. Dos aña i mei, seis luna, tres aña di mi bida pèrdí den den, no, mi ke e bida aki. Esaki ta mi kos ku mi ke. Anto e nan a stòp ku esei si. Mi ta kai sera ma. Pero mi a keda usa droga si. Mi keda komo adikto. Ora mi a sali e nannan for sera na Hulanda mi a kuminsá kue un stap otro den adikshon, den usamentu di droga tin kick af, af kick. Oké. Anto e diferensha? Aha. Kick af ta ora ku den temporada mi no ta usa. Djesinku dia mi no ta usa droga. E di djesinku dia ei, djeseis mi ta usa. Ok. Esei ta afkick? Of esei ta kick off? Kick off. Ok, kick off. Ok. Esei ta kick off. Anto afkick ta? Afkick ta ora ku bo sali kompleto. Ok. Bo ta pafó di dje. Ora bo lag'é. Anto esei tambe ta partinan ku mi a wòrdu di train ansi dia promé mi ta usa, dia dieseis mi ta usa, anto kiko? No, mi tin ku traha riba e kòki. Ya. Ora mi bin Kòrsou bèk mi tabatin e periodo ku mi ta bisa bo di tres luna bèrdat bai pidi pordon manera Dios pordon di kiko? Hey tur e droganan ku bo hiba di Hulanda tur hende nan ku usa droga na Hulanda ei tur nan famianan bo tin ku bai pidi nan pordon tòg esei Dios a bisa mi pordon tòg anto enanan asina Mami kuminsá pidi pordon, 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 pero kada bes ta sali kosnan. Manera mi a konta bo fe den kuminsamentu, e señora ku a kuri bai, un ta roba mi a roba e señora? No, mi no sa kiko e señora mira den mi, un diabel a kuri bai. E kos a kai mañe. Mester a pidi pordon tambe. Osea, anto dos di febrüari, kaminda mi tabata hasi orashon, mi ta konta bo stap tòg, mi ta kaba. Sí, contame di kili eso, mi tin un pregunta mas, nos tin bai pausa. Tin un mucha homber ta bisa mi, ey, ey riba nan kaminda bo ta drumi tin un lus. Ey riba nan no sa, mi a drumi soña tin un ingles ey riba. Ey riba nan, pero kada be, ora ke yama mi bisa mi koe, ta nèt mi a kaba hasi orashon, nèt, ey tin un lus ta bria. Un dia mi di kuné, bo sa ke lus e ta? Señor ta ku mi. E lus ku bo ta mira ei ta e splendor di Dios. Pero ami ku a konosé e palabra anto mi mi a kuminsá bira, hey, si e gai ta mira e lus anto bèrdat, ami a kontest'é asina, Sí. pero bèrdat. Mester tin algu. Señor ta ku mi, ta e kos. Ya. Dos di febrüari. M'a lanta, no mi ke usa droga mas, m'a kana bai na kas di mi primu, einan nan ta un chòlòs, no mi no ke. Anto bo a bira asina fuerte ku bo keda para for di dia te awor aki, Oscar? Dieseis aña. Dus e tabata gewoon un desishon di bo mes ku e ta kla, e ta sufisiente. Anto pa ku esei awor aki tambe bo a yega na e punto ku bo ta hasta un empresario. Korekto. Bo tin bo propio empresa. Korekto. Mi tin fuera di esei mi tin shete aña trahando pa MSA. Mi ta trahando ku drogaditonan, mi ta un bokaleidernan, pero mas riba e parti di di drogadito. Mi ta un herkenners ervaring mi tin ku mi tin na herkennerservaring. Ok. Un trabou ku mi. Bo ta hasi ku pashon. Ku mi stima di mi kurason. Ya. Di mi kurason. Pa nos finalisá e entrevista aki, Oscar, kiko ta bo mensahe kòrtiku asina pa kada persona ku ta wak nos por ta ku tin un adikshon òf un persona ku ta wak nos ku tin un famia ku ta adikto, sea na droga, alkohòl, whatever e adikshon ku por ta, kiko ta bo mensahe pa nos? Konosé bo mes ta unu, anto bai pa loke ku bo ke. Dikon mi ta bisa asina? E mensahe mas ku mi ke trese, si bo no konosé bo mes, bo no ta sali nunka di adikshon ku bo ta den. Adikshon ta hopi kos. Mi a skucha un par awe. Kasino, awa, drumi, un te droga so. E ta hopi kos. Tur loke ku bo ta hasi di mas ta mal. Ok. De kuminsá na aseptá i konosé bo mes. Konosé bo mes. Anto buska yudansa. Buska yudansa. Dus ken ku ta ku ta wak nos awor aki i mester un yudansa abo t'ei pa por yuda nan? Mi kurason, esei ta mi parti. Mi ta kla pa yuda. Ok. Konseho, ken ku mester di konseho. Bo t'ei libremente. Mi t'ei. Unda bo ta wak bo mes aki dies aña, Oscar? Kaminda Dios ke pone. Anto bo mes plan? Ok, mi plannan ta pa sigui desaroyá. Si ta Dios su boluntat, yega na un sentro ku por ta ku mi mes ta guia. Ta duna atenshon, kuido i guia na adiktonan. Hopi éksito, Oscar, i danki pa bo tempu i pa e entrevista asina abrí. Ta bien desea nos a papia ku Oscarcito Victoria, ya pa hopi hende konosé komo Oscar, i manera el a bisa, no, konosé bo mes, aseptashon i bai p'e. Siña konosé bo mes, esei ta e parti mas importante pa ki tipo di adikshon ku nos por ta trata kuné. Un por ta mas eksesivo ku e otro, pero tur adikshon al fin. I si bo mester di yudansa, naturalmente bo por aserká semper Mental Health Caribbean i nan tin profeshonalnan pa por asesorá bo, yuda bo, sostené bo den esaki. Nos ta bai pa un pausa i ora nos ta bèk, awe ta kontinuá. Bèk un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Dutch Caribbean TV. Contento cu bo a sigui cu nos den awe riba e djarason aki nuebe di september. Y manera nos a combersa awor cu nos invitado, mi ke bisa bo tambe cu e tin su mesun empresa cu yama Servicio di Excelencia Victoria, di si bo mester limpieza of tambe bo wak pa cual actividad, Oscar cu su team t'ey pa bo pa esaki. Bon, nos a awe ta sigui y awor a yega momento pa nos duna bo e noticianan di mas importante cu a pasa ayera den e edicion estelar aki na Dutch Caribbean TV. Y e noticia di mas importante ta e rueda di prensa cu Ombudsman a tene, a sostene ayera. E Ombudsman su nomber ta Reinier van Suffen y nan a papia riba e investigacion cu a wordo haci bou di hobennan, pobresa bou di hobennan. Esaki Ta e di dos investigashon ku nan a sostené. E promé tabata pobresa bou di hende grandi i esaki ta pobresa bou di hóbennan, sigur por ta asta hóbennan ku yuna yòn. I laga nos ban tende kiko Ombudsman ta bisa di e investigashon aki. En het rapport is het tweede rapport in een serie van drie. De vorige keer hebben we denk ik in min of meer hetzelfde gezelschap gesproken over het rapport wat wij toen hebben gemaakt over ouderen in Caribisch Nederland. Nu gaat het over jongeren, jongvolwassenen en de dingen die zij tegenkomen. En het rapport dat heet Het maakt uit waar je wieg heeft gestaan. En dat betekent dat we eigenlijk, je ziet dat het van belang is waar je geboren bent. Ben je geboren in Bonaire, dan ziet het er anders voor je uit dan wanneer je geboren bent in Venezuela. En weer anders dan wanneer je geboren bent in Amsterdam. En dat betekent dat de kansen die mensen krijgen, jonge mensen krijgen, ook verschillen. Maar dat wil niet zeggen dat die kansen er niet zouden mogen zijn. Juist degenen die minder kansen hebben, zouden extra aandacht moeten krijgen. En daar gaat dit rapport eigenlijk in essentie over. We hebben, dat is de kinderombudsman en ik, en onze collega's, medewerkers, met heel veel mensen gesproken. Natuurlijk ook vooral met de jonge mensen. En er zijn nogal wat problemen als het gaat over huisvesting. Als het gaat over financiële problemen en armoede. Als het gaat over nou ja, de, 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 de scholing die je kunt krijgen. En we hebben een aantal dingen op papier gezet. En, en in het rapport vindt u ook een visieuze cirkel. Dat betekent dat is een cirkel waar je steeds maar weer hetzelfde rondje draait. Omdat je er niet aan kunt ontsnappen. Dus als er armoede is, dan is er ook weinig kans op opleiding. En als je geen opleiding hebt, dan is er weinig kans op werk. En als je geen werk hebt, dan heb je weinig geld. En als je weinig geld hebt, dan kun je geen woning vinden. Nou, die cirkel die moet doorbroken worden. Dat is eigenlijk de opdracht van, uh, van, van dit rapport. En we hebben vier belangrijke onderwerpen naar voren gehaald. Die hebben we dan maar speerpunten genoemd. En het gaat over de volgende vier. Er is bij jonge mensen grote behoefte om zelfstandig te kunnen wonen. Veel te veel moeten nog uh, bij hun ouders of zelfs bij hun grootouders blijven. Er zijn een aantal uh, uh, situaties tegengekomen waar meerdere generaties in een kleine woning moeten zijn. En dat wordt veroorzaakt door gebrek aan geld. En ook door hoge en dure huren. De huur die je moet betalen, die is zo hoog, ook voor jonge mensen, dat ze echt niet zelfstandig kunnen gaan wonen. Dus zowel degenen die een opleiding volgen en jongvolwassen zijn, als degenen die werkend jongvolwassen zijn, die hebben allebei ook vanochtend in een groot gesprek met 20 jonge mensen laten weten dat de kosten van de woningen zijn veel te hoog en kunnen ze eigenlijk niet betalen. Dus wij vinden, een van de dingen die in dit rapport ook wordt beschreven, is dat we naar eenvoudige, maar betaalbare woningen, huisvesting moeten komen. Misschien moeten we wel iets als een campus organiseren of een studentenwoning, maar dan toegesneden op de wensen. Vivienda pagabel pa e hóbennan na Boneiru, Saba i Sint Eustatius esei ta loke Ombudsman Renier van Suffen tambe a trese den su rueda di prensa ku el a sostené ayera. I sigur lo ta un tópiko tambe ku lo mi ke trata, lo mi papia ku mi produktornan pa wak kon nos por trata esaki den un awe, paso nos tur poblashon tin ku krese, nos tur ta bira grandi, nos kada un ke tin nos mes kas, pero kon nos ta hasi yega na esaki si e no ta asesibel? Mas aleu den rueda di prensa, Ombudsman Reinier van Zutphen a trese dilanti tambe ku no tin sufisiente akohida pa mucha. Esei ta pone ku mamanan yòn ku ke sigui studia òf a lo ménos kisas ke sigui elevá nan mes riba sierto área no tin espasio pa hasi esaki, ku konsekuensha ku nan no por avansá, nan no por siña kosnan nobo, nan no por kaba nan skol kisas pa por haña un trabou di kua ku por yuda nan sostené nan famia. Er is ook sprake van te weinig opvang. Dat wil zeggen dat veel mensen die, en vooral jonge mensen, die hebben ruimte nodig om nou ja, te kunnen leven, mensen te kunnen ontmoeten, hun, hun kinderen, vaak jonge kinderen ook te kunnen opvoeden. En daar is veel te weinig ruimte voor. We zien ook veel, vooral jonge vrouwen met kinderen, die niet naar school of naar werk kunnen omdat ze voor hun kind moeten zorgen. Dat belemmert vervolgens weer. We hadden ook vanmorgen gesprekken met jonge vrouwen die ons vertelden hoe ingewikkeld het is om als je in de onderstand zit en je hebt geen opleiding, maar je hebt wel een kind en je wil eigenlijk naar school. Dat kan niet, want dan ben je je onderstand kwijt en dan kun je niet meer voor je kind zorgen. Dus op die manier wordt ook de opleiding wordt geblokkeerd door de systemen die we met z'n allen hebben bedacht. En een van de dingen die wij schrijven in dit rapport is, daar zou toch echt een einde aan moeten worden gemaakt. Uh, dus die, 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 die mogelijkheden voor opvang zijn heel erg belangrijk om jonge mensen zich te kunnen laten ontplooien. Um, de opleidingsmogelijkheden zelf. Veel van de jonge mensen die vanmorgen hier waren, en dat waren er toch, wat ik zei, een stuk of twintig, die zijn er eigenlijk allemaal stuk voor stuk dat de keuze voor een opleiding is te beperkt op Bonaire. Er zijn, ze zouden veel meer diversiteit in het opleidingsaanbod willen hebben. En het is heel ingewikkeld om van hier, dat geldt dus ook voor Saba en Stesia, ergens naartoe te gaan waar je die opleiding dus wel kunt krijgen. We zien dat een aantal jonge mensen graag een opleiding willen volgen, maar dat niet kunnen en dan min of meer gedwongen worden iets te gaan doen waar ze eigenlijk geen vertrouwen in hebben en ook niet zo heel veel fiducie in zien. Um, dus die diversiteit op die scholen is heel belangrijk. Wat we ook zien, en dat zagen we ook in het rapport over de ouderen op, op eh, Bonaire, Saba en Stesia. Er zijn nog veel te veel jonge mensen die 's morgens niet kunnen ontbijten. Die zonder eten naar school gaan. Dat wordt niet hardop gezegd. Maar als we doorvragen en als we vragen van wat is er aan de hand, dan komen we dat echt heel vaak tegen. En als we met die jonge mensen praten, die weten allemaal wel een vriendje of een gezin in de buurt of iemand in de straat met kinderen waar er geen geld is voor voldoende voedsel. Een van de dingen, we hebben een plaatje gemaakt, een foto in het rapport gezet, waarin je ziet hoe duur het is om hier te leven. Een komkommer die 2 euro, nee, die 2,49 dollar kost. En vanmorgen werd tegen mij gezegd, het is nu inmiddels alweer veel duurder geworden. Als je dat vergelijkt met andere prijzen, bijvoorbeeld de prijzen in Nederland, dan valt op dat het hier heel erg duur is om te leven. En dat de inkomsten ook heel erg ja, in verhouding tot Nederland laag zijn. Dus dan heb je twee problemen. Niet voldoende inkomen en ook nog eens hele hoge kosten. En dan zie je dat mensen ervoor moeten kiezen om, voor de huur, om de huur te betalen en niet aan gezond voedsel toekomen. Bon, bèrdat ta ku Ombudsman van Suffa no a bisa nada ku nos yu no ta na altura di dje. Kosto di bida na Boneiru ta sumamente karu i e entradanan, salarisnan, no ta esunnan di mas mihó pa ekibalé pa bo ta den balansa ku e gastunan akinan. Awe e pregunta ta keda si kiko ta pasa? Pasobra e investigashon a wòrdu hasí, kiko por pasa, kiko por hasi pa tòg trese un balansa pa asina nos kada un tòg por yega na un kas? Ta preguntanan ku nos tin, mi ta kere ku abo na kas tambe tin ku nos ta bai purba komo tim di produkshon di awe ta riba dje pa nos a lo ménos yega na un kontesta òf haña mas informashon riba esaki. E investigashon riba pobresa bou di hóbennan na Boneiru, Saba i Sint Eustatius ta e di dos investigashon ku Ombudsman a wòrdu a hasi i e di tres lo ta pobresa e di tres lo ta e promé tabata pobresa bou di hende grandi, pobresa bou di hóben i e di tres lo ta pobresa bou di mayornan úniko, alleenstaande ouders, famianan di un mayor so. Pues nos a keda pendiente kiko ta e resultado, por ta no ta masha diferente For di e dos proménan kaba. Kòrda usa bo hand sanitizer, no sali sin dje, bo parasol paso nos por tin mal tempu. Mensen kuida i nos ta topa mañan den awe. Te mañan ku Dios ke.